Pulano sanai o video abo joto nokni ma babuni bwkha bisini kokno karui sajak tei nung tabubo ma babuni bwkhani kokno saimaya hingke o video abo nini bagui ekdom nangmani. Ma babuni kokno wansukyawi hamjama borokno nogo tubumani ulo jotono chajakbai kha aboni ulo sak belai dukhu kosto nangjagui mokol mukti kwlaina nangkha. Bono nogo joto se chajakha aboni ulo phano tangui sak mokolni mukti kwlai kapna nangkha abo saimana bagui norok o video no last jora kaham ke nadi. Jotono lamsukani wati channel o norok hingkai pulani simi last jora kaham ke khnari tei kaham ke nadi aboni bagui ang norok no kok kolokmano chikonsa samabaino bujirina bagui try khainai abagui norok video no cut eba skip takhadi jodi norok video no cut eba skip khaikangge je main kok tomani abono kaham ke bujimanglak. Baksa borok school tei college life jora chela eba bwrui jotono partner tongo a jora phiaba asuk simia baksani hingkai a jora extra partner rok bahaino swnamjak khoroksa thangai tei khoroksa swnamnani abotui hinui. Phiaba aro interesting kok hingkai abose a school tei college life jora je hamjak phaimani aroni bisingo baksani ba XGF eba XBF baksani belai phorongmung rui kalango. Aboti kahino khoroksa takhungni bo bini school ni simi college life jora je student life tongsak hamjagui naikha aro hamjakma jaga kwbangma borok kaham tei hamya borok bai bahino malaikha. Apro a chlani yago belai rang tongo student jora ba buma pupa rang rohorma rok. A jora chala kwbangma bwrui hamjakmani bisingo college ni last year o khoroksa bwrina hamjago hinui nogo tlangkha. Aboni ulo college complete wngkha boys bo thang tongo apro income tei chana bagui wansukha buma bufani rang maimang tei bwsuk chawi tongsinai hinui sak no lachima kahai wngjakha. Abono kari bo je hamjagui bwrui nogo tlangmani a bwrui no bo manui rok pai rimaya yago rang kwrwini bagui o bwrui no khushi khlai maya. Salsa o bwrui bai chela kisa kok banglaikha apro bwrui saka bigosa nungba agi khai kok kotor sablasa tabukai nogo haino tubuwui chup khai tonikha. Ani dol rokle shopping rok khayu nungle ano dress kaisabano pai bwriya pulia puro simi kok kotor saka kok sakai kok bango belai angba bujima se kalai bwlui aboti hinui o bwrui bini chelano saka. Apro chela kun kok saliya tange hingkai bobo agibo kok rimani kok sama tongo abagui kun kok phirokliya bini bwrui no tei a jora chela bini amani kokno muitu manjakha agi school tei college porma jora kok samani porma jora kaham ke poridi bwrui tei hamjakma chokorogo ta kaladi cheng nini ma babu nungbai koitin tongnai swkang kaham ke porwui chakri rok mangari olo kaina jora chengno kaham ke nai kai rinai aboti hinui bini ama bono samani. Onek jora lai sallaimani ulo tabuk se chala saimano bini ama bono tangui agibo daily kaham ke poridi kaina jora chengno nai kainai aboti hinui tangui saka tabuk se chala kaham ke bini amani bwkhani kono saimano kaham ke bujimankha je sago kalaimani ulo se. Abagui chela kebono dosiriawui sak bwkha dukhu nangjagui bini ma babuni kokno wansugui belai mokolni mukti kwlajak kapkha. A jora bwkhani kokno khulugui sanam sungpano sanani bagui borok maya. Salja o chela lachititui bwkha dukhu nangjagui bini babu office thangma jora bini amani gana thangui mwkhang kosom khai lachititui bwkhani kokno khulugui saka. Ama norok je agi ano kok samani abono wansukjagya wngui belai khe ang chaya kam khaijakha ama. Asuk samabaino bini ama joto kokno kaham ke bujui mankha apro bini ama saka tangi asuk dukhu nangjagui ulta pulta wansuk tong babulung ati wansukma chaya cheng nini ama babu kwthang tongsak nini bagui chengbo kwbangma mungsa suk khlai kalangna hinui wansugui tongo nini babu bai kwnui aboti hinui bini ama bono sawi khwnarikha. Tei bini ama saka cheng nini ama babu tongsak nung kuno tawanadi tamo aboti chikon mikon kokrono wansugui bwkha dukhu nangjak tong babulung a kokno khwnawui chela bini amani ganani achuk tongmani oste khai basai phaikha basai phaimani ulobo nok konao thangui chala tebo bwkha dukhu nangjagui kapnani chengkha. Ani ama babu ani bagui asuk wansugui tongo ani bagui asuk imang kotor nukjak haifano ang ani ama babuni kono wansugyawi aboti hamya jaka yapiri rijaka amute hinui o chala tebo bwkha dukhu nangjakha. Aboni ulo o takhuk tabuk a bwrui baino kajagui kaham kwrwngkhai fire service o job khai tongo o chela.
O video ni bisingti bo abon sanamu sungjaka bini je langmao ongui thamaka hai kebono abotei je ma babuni kono wansuk yabui je bukhawo phayo je tongthok tonamu sung abotike tongman bai engalak bwskangni bagui bahino kahamke wansugui ya piri seka hingke beleke sanai bo abono tui bujukha eba ke sanamu sungjaka je bo kosto mane je par ongui phaimani akokno. Video ni main kok abono o chala bini ma babuni kono wansuk yabui nogo bwri tubukha haipano chala sak olo chaya wansugui bini amano joto kok khologui saka apuru bini ama bono puilani simi last jora kok kaham sawui logi rikha tangi hinkai jotoni buma bufano nijeni bwsana belake hamjago aboni bagui kahamte hamiani jorao ma babuno logi ruo kokpur e labdarini phachindi abono sanai nijeni ma babu kebo bwsana hamya chaya khanya naya borok chungno cherani simi je kok samani kahamni bagui sawo abo chungse bujina naya chung wase wusu wansugo boini ma babule bwsano aram khe tonio kuno jaga thanabo mana khaya abutei hinui phiaba abuni ukologo wansugui na khenkai chini ma babu chungno hamjakma bagui se chajakma bagui se borokni ganani rohornani muchungjakya chungno kamana kirijakma bagui si last kok abono sanai nung kono mungsa kaham eba hamya jorao sabono nini bwkhani kono khologui bisi sawi bwkha kwchangjak comment box o comment khainani tapokdi.